Ano yan? Fish. Ayun. Yung una. Monkey. Ano yan? Pusa. Ano yung sa pusa? Meow. Hindi, English. Cat. Cat. Sounds yun eh. Ayan. Ano yan? Sida. Very good. Very good. Oh, ano pa yan? Ano yan? Chicken. Ano yan? Crocodile. Very good. Oh, ano pa? Ano yan? Mouse. Very good. Oh. Ano pa? Dolphin. Ano yan? Dolphin. Oh, very good. Ano yan? Butterfly. Butterfly. Gigigalo. Oh, very good. Ano yan? Horse. Oh, galing. Ano yan? Ano yan? Chicken. Uy, nakalimutan mo na yan. Turkey. Turkey. Oh, ayun pa. Ano pa yun? Ayun, oh. Oo, yan. Ano yan? Baby. Anong baby? Baby dollar. Kwa? Pa. Ano yan? Pa. Ha? Pa. Wa? Wala. Lakasan mo. Tala. Ayun. Ano pa? Ayan, ano yan? Ano yan? Bear. Ano yan? Ano yan? Turtle. Ano yan? Turtle. Tingin? Turtle. Ano yan? Sheep. Sheep. Ano yan? Elephant. Elephant. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ano yan? Fox. Ang galing. Very good. Ayan, ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Giraffe. Yun. Giraffe pala yun. O, ano yan? Ayan, ano yan?